Tim zoo nkauj na tsoom phooj ywg na, tus tim no yeej zoo nkauj tshaj li. Peb lug saib tus phais twm twg zoo nkauj no na. Kub zoo tiag tiag na. Kub zoo phooj ywg na, saib tus tim no zoo nkauj kawg. Txawm fab tiag tiag, koj peb ib sim neej txawm fab tiag ib zag li. Kuv yog mas ib chim tau xauj saib tus yeej. Twm loj na ib tsoom phooj ywg na. Twm loj kawg, kub ntev tshaj plaws. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv mus saib puab tso twm ua si na, rau cov phooj ywg na. Ntawm no kuv ceeb toom rau peb cov phooj ywg kws tau lug saib kuv tshooj YouTube, thov txhob cem kuv na, vim yog kuv tshooj YouTube kuv yuav tsi pub cov twm ntsauj cuam nyob rau huv na. Vim yog YouTube kuj tsi tso cai no na, ces kuv kuj tsi tso rau huv na. Ces mej cov kws sau los sab ntev txhob cem kuv, kws sau los sau, tsi sau los kaav tsheej sub moog pem zaj na, tsoom phooj ywg na. Vim yog YouTube kuj tsi pub tso twm ntsauj cuam na, ces tseem tso los yeej tsi tau nyiaj no kuv tsi tso na.